Azul fell-awen, azul a wid nḥemmel. Mois de janvier. Aseggas ameggaz i wid akk ara ḥemmlen, aseggas ameggaz ula d wigad i ɣ-ikerhen. Aseggas ameggaz, ala lxir i nettmenni. Nessaram lɣaci akk i yettidiren di ddunit-agi-ni, ayen i ttmennin ad t-awḍen. Ad sen-nini ṣaḥit Ṛebbi, iṭij-agi lɛali, atan iḥma lḥal. Iḍelli yiwet lvista, ass-agi-nni aql-aneɣ s la chemise. Azul d rrbeḥ, wen ikemmel akk Ṛebbi lxir i wigad i ixeddmen lxir. Ad d-rnuɣ ad ken-id-smektiɣ pour le 17 janvier-agi-nni di Roubaix, à partir de 19h, i la salle Watremé, merḥba yes-wen. Et le 25 janvier, di la salle mythique, ferḥeɣ mliḥ mliḥ, xaṭer d tikkelt tamezwarut ara xedmeɣ i la salle-agi-nni. Et c'est un pas, c'est un pas, d lḥaǧa nniḍen d-iteddun ar zdat. Donc, le 25 janvier, dimanche, à partir de 14h, porte ouverte, ssarameɣ ad teqqim yid-i i wakken ad nesɛeddi taswiɛt igerrzen, aseggas ameggaz, Imaziɣen anda ma llan. Tanemmirt seg wul.